أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu munishiliyao yapvo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngasi mwezi mtukufu, mwezi wa hedji, yakao hani malalio na rikio djumwa ombeya dua ndjema, rwa raswili ya harumwa ho Maka, rasi rilo hunu, Mwenyezi Mungu nadjaaliye eka hani dua ndjema ridjo ziomba mwezi unu, Mwenyezi Mungu arikubalie dua eka Mungu apvendze. Ngasi pvanu, hausomesana, hauelezana, haushilizana. Ya handani ngambushiriyo bahati ndjema, wana wa Ikoni, Mungu awadjaaliye, Mungu awapvone shari na husuda na matso mayi, ba waendelee harumwa ndrongoo za sporo. Mashallah, mdji wa Ikoni ngwa usoni apvaha, walawe neze fitina, neze corruption, ne maadui wadongodja watrendeza wandra ufanya lebaya. Nadjaaliye eka apvaha wasa waelewa, waona edunia pvo wapva uso, ngwaona efaliki yaho mdji wa Ikoni wa maudu. Waliona maudu, eka Mungu apvendze. Wabushira bahati ndjema, ngampartage joie yahangu na mi nao, washinda wahundra ye kupi ya utsengeza e Komori harimwa e sporo kamili, idjo barikisha. Hususwan ndo mdji wa Ikoni, bravo, bravo, félicitations, ngampartage mi mdzadze hanyu, mdzadze mlezi, mdzadze ho wana pia. Ngambushiriyo heri harimwa mdji wa Ikoni ne Ngazidja kamili, ne Afriki kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nyi wandru mdjoka udja munangaliye, nyi wandru munangaliyao, ngamwandiso ye direct yahangu, apvaha basi katsi ifanya pvo djioni, sha ye direct kedja waswili pvahanu, ngamshukuriyo Fakihi Mradjabi, président wahangu wa RDDC, ngasi pvanu ngariwana harumwa nkodo ndzima, ngodjo raswilisha eka Mungu apvendze. Neke ze nvu rirao, zinu nvu zidjo hundriha mana, zidjulwao ka pvanu ngariwana nkodo, nasi ne daula haki, hunu Farantsa, ngarisaidiao sirikali ya Azali. Faki Mradjabi, ngamhuono, ngamubushiriyo heri na baraka na masihu mema ya heri, eka Mungu apvendze, no na Ismaila, na Djimba Iswalihi, nganyi apvo ngamnangaliyao. Ngamredjezo ila video yo pvo djioni, ba ngafikiri kana itawa. Halafu, apvaha mbwe so wandru pia ngwadjoka hashiri, wanidunge, waishiye makauli hangu handani. Ngamwandiso harimwa ye makauli ya Mwenyezi Mungu, niswalihe Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harimwa mwezi ya manda unu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yapvo ridja harumwa mwezi mtukufu, hama nda unu, ngarombo Mwenyezi Mungu yarikubaliye makauli ramba pvanu, ke Mwenyezi Mungu djo karadhi nizo. اللهم إني نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. اللهم إني نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة أعوذ بك من النار. Hadidja Gi, ngami pvanu ngamumononi, nguna mdjazeni heri nyontsi pia, Mngu arinike heri yaho mwezi unu, eka Mngu apvendze, insha Allah taala. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsihimi pvanu ha dzina la mdzadze, yazaya, yalela, ulelo tsena, nambe mahoza ya kimdzadze, nambe za kidunia, nambe ya sirikali, nambe zidjoka na heri nasi sontsi eka Mngu apvendze. watukufu wa kheri. Ngamfikiri ukana ridja wakati ikao leo mdzadze lazimu rishemeze. Ridja wakati ikao lazimu riale mandzo ha Mnyezi Mungu, rombe dua, Mnyezi Mungu yarivukishe nasi ne mbeu yahatru. Ya handani, ye mada ya handani niambao pvanu, ndo ukana mi mdzadze, ndo na irumbi. Kanga pvwadungwa amba mdzadze wa irumbi, mi tsinamba mi mdzadze wa irumbi. Mi mdzadze ndo na irumbi ne mbeu. Wakati ikao riza wanaume, riza wanawashe. Riwazaya manga, hau riwaza Ngazidja, wadja manga. Wana wanu, alhamdulillahi rabbil alamina, ngarombo Mnyezi Mungu rione ndjema zahao, ba kairiona ndro rana ukandro. Redjo masiwani nasi nawo ika Mungu apvendze, insha Allah taala. Zabari salimina si wadzadze watukufu. Hama ndami, naridjuhe rishemeze ye mbeu yahatru, ba kakaridja shemeza si riwazayao rikozao, radjofa ikozani, kapvatsi mdru djadja rishemeleze zo wana hatru. Kweli wana wanu riwaza ndasi na wababa, sha mdzadze ndo fo ikozani. Halafu, zo nandzo nimwambiyeni kana leo, tsi za mwanamme, tsi za mwanamshe, uza mwanamme, uza mwanamshe. Eke mwana hangu nge mwi, hau eke mwana hangu nge mwema, ye waho nge mwi, bo jirani. Hau mndru wa mdji, yapvo, yo hangu pvangu ngudjo ka mwi. Mana ula ndo ladjo kanda ya mwone, yala malezi nimlezao ndani, yao tsi ndo yadjo nda ono ndziani. Udjo kanda drague mwana hangu, tsi nde mwana mmahe. Udjo kadja drague mwana haho, tsi nde mwana mmahe. Sha ndo wa hangu, sha ndo wa haho. Yapvo kairi risane si wadzadze, ridjo kana wana wanu, ngarandzo rihundre mana hao. Eka mdru aono mwana bala pera nkabwa djo dahoni, uzuyoke mwana katsufanya hazi, muzise, ze nkabwa zinu zihundru ndahu. Inu yahunika ndo, uzihundru ndahu, ufanya hazi hindri, hevi jide ngiyo ndahu. Uyione. Hata mi ba ndjafanya hazi, i hazi hindri, ba ngapvo argent facile, ngapvo mapesa wandao uza bange, ubala uhidja ngwambo ila hazi. Iyo tsi nde hazi. Zo randzao leo, ngarandzo wana wanu maudu, rambo wana hatru wanawashe, na mlola ni wanaume wa Ngazidja. Izo ndrabo. Ngaridjo lo hamba. Sho wana hatru wa Ngazidja, wadjo lona mwa Ngazidja, wadjo walola ngwao prison pia. Ngwana mindru miyi. Wadjo walola wafumwa pia. Mi nazaye mwanamme, ngamina hamu na juhudi. Mi nazaye mwanamshe, tsilembeleya. Yapvo leo bo wadzadze. Eka rone mwana habala mdrumme, hamba ngumwandzo Isilamu, ngwandzanao, nariwaumbize he ndziya ya Usilamu. Rihentsi ze nyikumbi. Be ze nyikumbi zika rambwa riwatsapvuse, ngaridjo watsabusa. Ngaridjo enda harimwa ezi hayasa, sha umuhimu, narawatrie harimwa ndziya ya halali. Ritunde, ridjuwe. Be eka mwana humlele ndro, e mwana hangu tsimlele ndro, yapvo wana wo maudu ngwadjo enda rahundru watsanganye wafanye mbeu ndjema. Sha eka mwana hangu ntsu namba kaenda renge Mngazidja. Na pvale Mngazidja ola ngudo wiza bangi. Na pvale Mngazidja ola ngudo mtowe roho. Na pvale Mngazidja ole mwana ola katsuka tranquille ndani ngurema polisi wadjo ndo mreme nyumba. Ngiyo na mana hindri. Ketsina mana. Inu djo za mwana, namwambiye ukana, hebo mwane, hebo mwane, tsi utria lekoli tsi usomesa, tsi hantsi mwa malangu, tsi ntsi yahangu, tsi ntsi mdji wahangu, ndje hunu ndje ni usomese. Dunga mwendo mwema, dunga twabiya ndjema, ika uone mwana he jirani, hawe mwana he mwananyo mwambiye, a-a. Rantsi ba ze ndrongoo ufanyao zo tsi ndjema. Ba mimi, ze ndrongoo za ye mwana hangu, wandru piya ngwadjo zambwa ndziani wazidjuwe, mi mwinyi mdzadze ngamdjo muzidjuwa. Ngazidjo ndrongoo nayo hata na mi tsizidji. Mi mwinyi mwana, ntsina uzidjuwa. Yapvo waone mwana hangu we mdjomba, hau we mbaba, hau mndru wa mdji, mrongoze. Ufanya malade mwana haho, nione mwana haho, nimrongoze. Sha rihentsi rika wana wanu, muhimu hatru si wadzadze, ngamwandzo nikeshi mabani yangu nilendze kunde. Nirenge sali. Imwana ngo ndolani, ngamumtwaa mwambi hari bati tsi menye ménage yahe ndola, bahari katsufanya mashuhuli, bahari kadjafanya ukumbi. Yo ketsi muhimu ukumbi. Mashuhuli yao katsi muhimu. Nyontsi piya mlolwa, rilolwa, ngawatsufanywa mashuhuli, no wadja wandru wadjifanyiliya. Baini arihentsi wana waenshi, wazaye, walele, walele wana hawo tranquille, si wadzadze ritsilondja harimwa ze ménage zahawo. Eka udjuwa kayi mwana mdrume katsumuwa, badi eka nge muwo. Yo ndjiya urongowe. Ba ngudjo mwale oya mreme maudo sha ngudjo rwalwale pinda. Imba biyo na rishemezi. Sheka umono mwavu mwelewano, utsomwambia kantso ba, roha wentse mdrume wo ba rarafanya ukumbi. Rantse mdrume wo ba rarafanya sa, no. Ngukonya mantsingo yake yapvo. Yalelo wana hahe. Yalelo wana hahe. Ba ngono ya wazaya, ramba wotsi hindru wa hulembezo mwongo wa hurenda ona inge ma fadhali ke ya hadja. Udjo kandza dja hundre location. No, wana na kwa harumwa ndola, wake harumwa ndola ndjema. Waishiliyane, walolane ho usilamu. Ha mahaba na nyandzo. Sha si wadzadze ritsidomeleze problème. Ramba ngarandzo rifanye mashuhuli. Yezi mashuhuli pvoko ze ménage za wana pia zimenyeha. Wana wawo pia na mhadisi na ngina mwishiye. Problème bo problème, crédit bo crédit. Wana watiti, walo harumwa crédit, walembeleya. Na si wadzadze nde riwatria harumwa ze problème izo. Parce que ngamwandzo nirenge salle. Parce que ngamwandzo nifanye ukumbi. Karantsi. Rangalo wana wanu wakana baraka. Rasaidiyo wana hatru. Ba, zidja zitungu mpaka apvaha. Wana hatru warendi hazirewe. Wana hatru warendi ya mabwadu, watoto watiti utsoona, wana zidzadze, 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 walo watsumba wadja omo ndziani iho. Wadjuka kwani warenge wadjeni. Watsodjenda wapvi harumwa salle. Wadjuwa dunga, wendzawo, yawe si nde ritazo wana. Re mwanangu mwanamme mi ndo mtazo. Re mwanangu mwanamshe mi ndo mtazo. Be narishiliane, si wadzadze, rike radhi, riangalo wana, no ulezi, ridiwaze ndrongo za salle, no karidjamba ka karina ufanya, ngaridjo ufanya, ngaridjo tekeza. Be kapvatsi mndru tswenda mbiyo ya ndza tsabuse mwanahe, au ya una ndjema za mwanahe, ngarizombiao sontsi pia rizione. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wo nde mtukufu, wo nde wa kheri raha nasi, wo nde atolo nyongo, wo nde lo expérience wahatru, wo nde référence wahatru, maudu ntsu ya kiyama, udjo ribulembe, weka Mngu apvendze rike mengoni, ridjuka nasi naye. No wakati yakaulola, kana 25 ans, Hadidja, wangwa kana yena ankili, mwanamshe yena ankili. Haono kana ola mwana ulo na ankili udjombea hulo, udjombea harumwa edini. Mana indrongo tsi nda hunu duniani, she ndrongo akhira. Hareme matso hawono eze miracle zahe mwana uwo. Na ye tsena kaumsaidia, we mdrumshe tsena, mdru mduhazi, yaradjuwa, yapvo si wandru washe, sina ankili. Mdrumme, yetsuka mna mwana mtiti, nde mwana mdrongo shwa na mshe Afrika wamba bébé, bébé, bébé. Ila tsi bébé mwana mbahara, ila bébé ya ankili. Mon bébé, mon bébé, ila ankili. Nde mwana mdrongo wamba bébé, bébé. Ngodjona mwanamme à partir de 54 ans, 55 ans. C'est là où yakohandisa yo ndja ankili. Yakokana ye maturité yahe. Na mwanamshe, ye bali, yotsokana ye maturité yahe. Mwanamshe wa maha 20, au wa maha 10, yoshinda détourner mndru mbaba wa maha 70, maha 70. Exemple, wa mtsodjolo ridja mu Usilamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yasuwa hika ngudjo kaulola Aisha, wakana maha mishashi. À partir ya maha 9, eka Mnyezi Mngu nansamihi, eka tsi wewa, eka ndja wewa, ndeheli iyo. Ngono. Maha 9, hambilwa kala nde mdrumshe adjo kamlola. Nge pvo yamlola. Na pvo yaka mdru mduhazi raha naye. Pvo yamlola, Aisha, waka mdzadze exemplaire, ka wo nde mdzadze hatru, maudu ntsu ya kiyama. Hashindi haishiliana na mtrume. Hamonesa mahaba na nyandzo, waishiliana. Ya mwandzo wambe kana mwanamshe, baki ngena maha 10, she yankiliani kwa ni Mnyezi Mungu, yo hadjura na mdrumshe. Mme. Wo shetwani wa mdrumshe, mdrumme kalidjo shinda ya uzingare hata pvahanu. Rinikwa makri zindji. Ikao, suka na farudhi, rende mahala, rika mahala kapvatsi mdru djo kabla ngasina damu. Na mdrumme, yatrende yanikiwa na mdrumshe, kadjashinda djisitiri. Mdrumshe, yenikwa riali 10 yo upiha. Yenikwa riali 5 yo upiha pilau. Hanikwa riali 2 hapiha pilau. Kadjanikwa hata yo upiha. Namsamihi bwana. Ba. Hanikiwa yo upiha, yo ankili ndruvu. Yapvo namkeradhi si wadzadze. Rilele wana hatru. Riwaombele dua, eka rishindi rirongowe hata karitsushinda, na redjee pvo Mngu dju. Beke ridjo tsanganya harimwa eze salila rikonda remo ukumbi na ritsanganye rihale mandzo ha Mungu. Mwongozi mtukufu Amanda, rombe dua, wana pia. Ndo wana pia na rwaombele dua. Walolwa ze ndola zile kele zike ndjema. Watsulolwa wahundre wandru wa mesilamu. Wanaume wahundre hazi ndjema, wahundre wandru washe wadjo wandza. Ze ndola zido homa. Ze ndola zilo apvaha ngarisongo fanya ukumbi hata dwanza. Na mngale ndola ngapvi zatolwa ukumbi, na mfanye mtunde, mfanye, mcalcule, mtsahe mwangalie. Ze ndola izo pia. Kazitsi. Kapvatsi. Zitsambaliya pia. Yapvo narike radhi, rwanise be wana pia ngwao prison. Be nge leo wadzadze wendji kwatsuzamba, ngapvo mdzadze, naparisha hadisi, mwanahe, ende haulwawa, bahi hadja, ngwambo masikini, eba na pvao djuka lunike mapesa ndo. Sha katsamba masikini, we yapvo molwa ne mwana. She nde mapesa ya hele bange. Astaghfirullah, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Mngu naripvonese shari. Isunde mwana Isilamu. Mana riswali twa na fedha hakuu. Riwaha ze nyumba izo ngarandzo nde ratowe wana. Isikia riko wana wawo, riwaombela dua, riwarongoza, washiliana, wakana twabia ndjema, rahantsi, yatolwa upvia, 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 ukumbi, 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 ukumbi. Na ndasi wadzadze. Wanu wababa wao ntsuso wavumbua hata. Ndasi wadzadze unyuzaya. Ba mimi amdjoka exemple. Mi mrongozoni mimi. Tsilele, ndami na Mungu, no kapvadjaka mbaba. Yapvo mdjo amba ka mdzadze yo ushinda halele. Mdzadze yo ushinda halele watsina mbaba. Ritsidjo amba kana ndo wababa, ndo wababa, ndo wababa, ndo wababa. Na rentsi wababa mbali. Beshe koza, suka na ikoza tari zara mbaba idja zidjuwa ka mdrumshe hazaya. Ndjamba mbaba atsike yapvo, yalelo wana, tsidjuwa ndzo hangu ake yapvo yansaidiye. Wanlelo wana, tabengi yaka, ndrantsi, sha ntsudjuwa ndzo wana, ndo djuwa ka ngwana mbaba. Sha, Mwenyezi Mungu afanye zahe. Sha na risile ntsi kana, sisi wadzadze, suka ma complice hakuu no wana ranu wababa. Halafu, bwese pvandru waho wana, no pvandru waho wadzadze, no wanawashe hama ndami nadjwandza wadje wanisaidiye rishemeze, rangalo ulezi, ba ulezi wahatru, tsina zo hamba, mi ntsurongowa. Ba ngami pvilili dju, ngamina wana, ngamina wadjuhu, ntsudjuwa izo wadjo ufanya maudu. Sha, Allah, Allah narombe dua. Zikaze kifu dingohi. Allah, Allah narombe dua, zikaze kifu dingohi. Tsikaza yapvo, harimwa upande wa hulezi, no wana. Apvaha ngamdjiyo, upande wahe, ye hedji. Ngendje ndjiya harimwa sirikali. Ngasi mwezi mtukufu, mwezi wa hedji. Ye hedji yinu, unu mwezi ikao haini ntsi, na haini mahala ukana kota. Pvanu pvale mandjono kwa pvatsi nde hedji kamili. Ngamwambo nde zahe kota, wala wende, wala kwadjenda izi bari hindri. Pourquoi? Ba tsishiya ba waeleza, tsishiya fata waeleza, ngami hunu ngamwono, ngamdjuo, ngamwendo, ngamdjuo pourquoi. Namwelezo mbali. Eka leo, ngapvo wandru wamba ngwendo hedji, kwadjenda, bese kwadjaumbiwa. Sharti ndiwaze ukana, ye hedji yinu, ngapvo wandru ka uorganize ze hedji, wao wambilwa nde muasasa. Ye hedji yinu yofanywa par organisation, yinu ketsutsofanywa dja ukana mdje Madina, Arabie Saoudite, mdje muhedji, non. Tout est organisé. Des années, des années, des années. Usirana kana, wandru nu kwa kota. Maroc wendji kwawende, parce que wao ndo rahuri. Ye kota zaho kazitsuwatosha. Ngapvo wandru walo Arabie Saoudite, wo kwa hedji. Mana wona hata wo wao, wona kota. Wo kwa hedji. Parce que ani mwao tsoda wa hedji, non. Ngodjo na mndru ya hedji hata pvili mami tsanu makumi kana uhedji. Parce que kana permis ya hedji ze conditions zayo. Komori iri ni kwa kota ya 800000, bwese tsu nde na isha fata ya hamba ntsudju. Unu kwa kota. Ehe. Izi kota izo, pvukiri wandru walo Komori pia ngwana ze mali ya wendo hedji iyo, non. Wandru walo Farantsa, wondawo, wana hawo ngwawaria mapesa, ngwawanikao, wamba wandru wa hedji. She ze kota ngamfikiri ukana ngaziuziwawo. Parce que mana ze kota zitsotoshiza wandru, Komori, Ngarinikwao quota 800. Ye quota ila, ila yo hudja heze passeport za ho wanadamu. Sha ila kaitsudja kana woyi Mkomori, hawe Mwarabu, hawe Mhindi. Ngone zila ndo kotulwa pvanu harimwa ze nkundo, zila zibaliwa ni Mwananyasi kukana ze quota zahe wandru wanikiwa. Waone kemna isiwa hatru mtiti si washashi, yapvo ye quota inu ngedjo ritosha. Sha ze bari hindri itso uritosha, unu mwaha. Ngamwelezo ndro. Imana zitso uritosha, yo ndi ankili yahangu, ne expérience yahangu, ne ujuzi wahangu. Ngamfikiri, kantsudjifikiria nayi. Ne mba ustaarabu wahangu. Ye quota ila imana itso ritosha, ngarinikiwao, ngariso yapvo, normalement ila kwabidi wandru walo Komori. Wako lazima wanikwa na passeport comorien. Walo nize nationalité comorienne. Sha ngariso yapvo, ngaridjo renge wananyasi walo Farantsa. Renge wananyasi walo Maore, anteke Maore wala wazungu. Wala kwatsu waziwa harimwa ye quota yaho wa Komori. Sha ngamwandzo nimwambieni za kweli, mana zitso utosha. Sha wao kwana paro mwambiani za kweli. Sha mimi, sha nihantsi pvanu ndo dévoiler. Nimwambiani za kweli. Kwana mwambiani za kweli, mana ze quota za Komori zitso utosha mahujaji walo Komori. Ngarirengao ze passeport za wandru walo Maore, djari watrani mwe quota. Renge wandru walo Farantsa, rende riwashandjia ze passeport, riwalo Maore, riwalo Farantsa, riwafanya passeport za shikomori. Riwatrani mwe ze quota. Arabie Saoudite kwadjarinika quota yaho wa Komori walo harimwa ye dunia pia. Sha warinika quota ya wa Komori. Yapvo sisi pvo redja rifanya heli iyo. Yapvo ze quota zatru kazina paro tosha. Mana hale, walo Farantsa, walo nationalité Farantsa, wo upashila hunu Farantsa, wo kwadjwenda Komori upashila, c'est rare. Badi kamwe ngena famille, hula ngwandzo yende, hau ngwandzo yadwambwa Alhadj, Alhadj, Alhadj. Udjwenda hula sume maulidi afanyile pvwa pvwala. Sha alabu, wandru wo upashia hunu. Sha, ize bari hindri apvaha hale we quota Komori yadja wendji wandru watso upashia iyo. Ngapvo business pvo hari, izo narikubali. Ngapvo tsena, ikao leo, wandru walo hunu, kwatsudjuwa ubaliya wandru hama nde maha yapvira, rangu ye corona idja. Mana apvaha ngasi harimwa technologie, ngasi harimwa digital, ngasi harimwa 3D, ngasi harimwa, ngono, ye monde nge évolue, ye monde ichange. Ye monde ichange. Ba Komori natsoka yapvo, atsoka naye marongo matsoni. Monde ichange. Yapvo na apvaha ni mndru hata hunu Farantsa kapvatsi agence idjuwa ipvahize wandru au wanikwa quota hunu Farantsa. Kazitsi ndemana. Sha mndru ngundjiyo harimwa ye site, Nusac, mndru arenge yapvo ye rendez-vous, mndru ademandize visa, wandru wanikiwa. Nge sala mndru ende aone ye agence, hau ende aone mndru adjo wabaliya comme quoi wala maguide. Watsasha ze nyumba, watsasha ze hema, watsasha ze loteli, wandru wafanya. Sha, en Afrique, kazidja change, Komori kazidja change. E Afrique kamili kayidja change, sauf hunu Farantsa nde za change. Ye nde mana kuwa Komori wendji leo, wende Farantsa, wende Komori pia. Idjo yana ze quota kazidja tosha. Wa Maore, kazidja tosha, mana wendji wo upashila ha Komori. Sha ila kwatsutiniwa harimwa ze quota zahao. Ye nde mana ndrongo nda omeya, na rendjeziziwa. Wao wendjeziziwa. Ye sirikali wao worenga. Wono, woniko wandru wahao. Na pvanu mtsidjuwa ze kana pvanu wendji, watsungwamba ngarondo ra hedji, mndru wambwa atume mali zahahe. Yadjuzundra mana. Sha mutona mndru, hapvwa hapvwa billet, ni mndru wa sirikali, renga wandru wa hedji. Pvahalele makakoli pvala muda hedji, na pvala ngina malene. Na pvala ngina ni makamuda hedji, na pvala halembeleya. Katsina yalonisho. Yo mbwa mndru apve mamasikini, siki. Watsu walwa matambu, watsu djoshinda, ndjo kai mndru eka, sha ngamrengo, tsi nika ula ushindo. Ngamrengo, tsi nika ula ulo na zinafasi. Ngamrengo, tsi nika ba woyi mndru ndami. Ngamrengo ba tsi nika we, ende hili walio. Pia, wakari mwezi ezi, pia leze ezi zapvira, Komori. Pia ndela hao. Wendji waka wabwa bien na bungo na mndru ngena maluka, ngena mali, ngena majumba, ngena ziunga, ngena mbe, hari djingina bien za sirikali za bure. Hari pvala ngondo ya hedji. Allahu aalam. Zo tsi zangu, zo za Mungu. Sha ngamtsuhamba hadisi. Tsina ushinda ni juge. Wala ntsu juge. Sha, ngasi pvanu haelezana, na usomesana, no bula ndwe mashishu ne matso welewa. Halafu, ze quota za Komori kazitsutoshi. Wala kazina paro tosha kande heli iyo. Sinon, namwambiye Arabie Saoudite, ukana pvanu apvasa, Wakomori walo pvondze pia kwatsudjuwa upashiya, parce que ze quota wadonikwa Farantsa kwatsunikiwa, ngamdjidonikiwa zindji. Sha ka ngamdaza mdru amba ndo Wakomori walo Komori. Yapvo kapvatsi usha ndjotosha. Ye sirikali mdonikwa quota za hanyu tsena. Ngono mutsanga, mwamba kana murinike ba zindji za wandru wahatru. Yapvo tsikaza yapvo, upande wahe ze quota, ne upande wahe hedji, yapvo tsikaza yapvo ntswenda mdjumwa yapvo, shele mndru asudjenda hata mndru hamba ndrongo ikao na mimi ntswandza nivundze mndru muo, ntswandza nambe ndrongo tsonizo sha ngamwandzo nambe ndrongo za kweli, niesheleze wanadamu, nisomese wanadamu, wadodjuwa. Pvangono djana, utasisi wena kaurongoa tsamba kana rileme wanisaya, mtsudo dja mwamba Djibrilu, Djibrilu, Djibrilu. Ngono, Djibrilu, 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 wayi nyi nde mumnikao mapesa. Mimi kana paro mrenga riali 10 wala riali 20. Hazifanya mwanadamu, ne mredjei tsena ngamtsongwenda mumnika, mumnika, mumnika. Mwono djana hadja pvanu kaudharau ye mafundi pia. Hamdharau ye mafundi pia. Hawadharau. Na ila, tsi kibinadamu bo fundi Djibrilu. Mwanadamu nkado dharau, mwanadamu hama ndaye, no dharau mafundi hama ndaye. Ba kutsudjuwa kayiri usoni mwa Mwenyezi Mungu ndo pvumwedja. Ba yutsidharau, ba ra kutsina stadi ya ukana, hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam kadja paro dharau fundi. Kadja paro dharau mwanadamu. Wo ndo wa kayiri rahana sisi sontsi pia. Ri mamasikini, ri matajiri, ri wendza ankili, ri wasoma, ri watsusoma, hawatsanganya pia Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ummati wahahe. Bahi lo bo Djibrilu tsudja uhadalo wambwa kari wewe Djibrilu wa ndrabo, wambwa wo fundi, tsudja udharau wandru. No, ziya. Neke wo ufanya we mafitsi yaho yawo, ngono, yo tsi mfera hangu, wala tsi mfera, mi ngamdjoka kuna nipvo wa hindru. Kuna paro djo niwamba hindru, mana mi ntsina hunika. Nge udjo unipvo. Tsina unika Djibrilu mapesa nge adja nipvo. Mi wenda hedji ndja paro dunga Djibrilu. Mi wenda umra ndja paro dunga Djibrilu. Ya ntsudjuwa wadzadze wanu, wanu ngwaona bungu hindru matsoni, na mapesa ndayapvi, muna ndzeka yao mapesa ya halali, ndipvana Djibrilu yatsongo ndaye mbohani. Na mtsahe pvanu mundru ye mapesa yao ndrongo ndamunika Djibrilu. Djibrilu ha pvanu djana mwisheli yakaurongoa. Kanga wandru ikao ngwa mwana ukapvala, pvale ya harongoa wandru, mi ngambo ka Djibrilu, ngurongoa nayi, thumma hurongoa nayi, mndru kado dharau, mwanadamu hama ndaye. Wana zifundi, wana mafundi, wana ma intellectuel, wana, wana. Ngono, yao makauli hindri, ya mndru yamba ngwandzo asomese dini. Tsiziya yapvo, pvandru wa Djibrilu, mi ndjaka udja pvanu ndje nambe histoire yahe, wala ndjaka udja pvanu ndje nimrongoshe, tsika mwambia kana yaziye, yatsido dharau ba iyo tsi ndjema. Ewa, apvanu apvaha ngamdjo upande wahe siasa. Upande wahe siasa, ngamumwelezeni ukana, e Komori yahatru, ngiyo hule. Na ntsi mtiti. Sha mbo se leo, ndira mura bahati e Komori ridjulwao. Ridjulwa handani, ridjulwa he Cœlacanthes. Harumwa e dunia. Ridja ngaridjoka udjulwa leo tsena, worlo na Azali yalo président Union Africaine. Mwandza, kamdjandza, izo nde za kweli yo tarehi. Kamna shinda mzibadili. Pour la première fois. Pour la première fois, rilo na président ya Union Africaine. Ikomori ya hadju idjulwao. Kaidja paro djulwa. Iza kado ya pvili. Mtsidiwaze ka nyinyi mwamba nganyi ma intellectuel. Mtsidiwaze kana mwamba msomo. Na izo ndrabo kamdjasoma. Ba nge kamsomo. Nyi watoto mwamba msomo nganyi na diplôme. Kamdjadjorenga mndru dja Mamadu. Mwambe kamwe mumtrendeza mndru nona 85 ans. 85 ans, mndru ondzo ende yake président maudu. Yadjofanya na 5 ans, yo 95 ans. Bo ma intellectuel wa ndrabo, bo ma jeunes, wudi mwandzo maudu yadje yendese ntsi hanyu. Wudi mwandzo yadje yendese ntsi hanyu maudu, ngamumuzisoni. Mndru waza kaya pvo 30 ans. Ba mi tsidja manga ngamina plus de 25 ans. Na mi tsimwantsi ka ministre. Tsimwantsi Mamadu wola wakati yahadja, kapvadja ka mafundi no tsodo ziredjeza, haka usomesa, a science. Wakati uwo, mi ndjaka ufikiri ka ula Mamadu, mama, tsikilo fikiri ula Mamadu Bineta Simedu, tsina hamba ndrabo. Tsifikiri ula Mamadu Bineta Simedu. Wadja ukarusomesa e promotion yahatru. Mdrumshe wahe ula Nuria, ula promotion yahangu. Lisa rakaona Mamadu wola. Hakana ze faderi, mwona kana production ya heze nkuhu. Ne madjwayi yadorengwa Maurice. Ze pondeuses, zilola Maurice, ne madjwayi yodja Komori, wadashe, wadashe, ufanye madjwayi, wohuza, wandru piya wakana production ya he madjwayi ne ze nkuhu, à l'époque. Bahi rangu hatolwa hatrilwa harimwa e finance. Hadiwaza kwa pvala hasomo ndrongo za agronomie. Wa développer ntsi. Sha isa iyo, haundre mapesa, hakaurenga, ola douane, yo nuko ndo hawo, udjuwa balo mkoba fanya mala, ila shamba sho wandru zawo, zikauzidjuwa, zikauziona, onda urenge mapesa ola douane, obala wenzao, onda onwe mvinyo, no wandru hawo. Zikauoneha. Kanga pvo ndo sosubuti wazabe, mi ngamzaba mi ndjapvo, apvo ndjala. Ndaparo komea mapesa ya sirikali ya hawo. Wono, wakaulodja urenga obala wenzao. Halafu wandru wa mada oleo, wadja kwatsuhule ze mali izo, wakane magari wakauyatowa bure ne mabeni wa mbeni wawo. Ngono, wakautowe magari bure, ndo wadja kwatsuona ngwambo kana Azali ndo ulo mwi. Koma Azali ndo ulo mwi, na pvanu wanu wakawainga mridjisa mabanga mwandzo mwaredjesha, tsikafikiri ngamfanya lavage. Sha wala tsi redi mwandzo mwaredjeze, baruwani. Angalia ze nyumba waziwaha. Angalia ze poste mwakanazo. Angalia ze mali mwakailwa ne sirikali mwakauhema djumbani maluka mwakanazo. Ne ze nyumba zahanyu mwakawadjirisa sirikali. Fikiri zo ridiwaza. Ngamri mkaurenda mafumatso, ngamrenda wadjinga, rika watoto rirambu apva ngaswangu madwazi ngamto uzamba. Wende undja Mamadu, wuya kahunika, sho yatsu lazimu yahunike. Ngaridjo uzamba. Mli mkura. Ralindje ze famiyi zahanyu piya, rikauziwono matsoni, djau, djadjandze. Azali, la 2016, hasisi ze nyumba za sirikali piya, opvontsi. Hani mndru alinga plasi za sirikali, na mali za sirikali hazirapva. Ye Azali wuya roha, be mndru amba Azali na roha, ze pare zila kazina utimiziwa. Ye lopitali kena utimu. Parce que ngamwono izo. Azali wuya roha, Mamadu haredjeyi, hanu wandru wakana ze nyumba, hari le braka na nyumba, bahi ngapvo wandru wadoni kwa mapesa, hayina mwezi. Ena msaidiye. Urenge mapesa yawo wanika. Comme ça, na mzungu yaka harumwa ntsi ye ruha inda zahe, ze mali zila zo urengwa ne sirikali. Bahi sirikali wado wanika pvapvo. Wala wawaha ze mali wahiba, wawaredjeza ze mali piya, ngarizidjuwao. Ngamshanga zomba. Ngamshanga zomba. Mwaredjeza ze mali zo piya. Eze nyumba ze sobo ntsi, mwaredjeza ze mali piya. Wandru wado dja fanya kyo, hayi mndru msha Mamadu, uredjezwa ze mali izo. Halafu mndru amba ntsi ketsu endelee. Halafu wanu walole wadungo pviramba, Azali nalawa, Azali nalawa. Wao piya mli mkura, mhantsi twamaa. Sisi tsi watwana hanyu. Karidja paro la mali za sirikali. Ye mali ya sirikali na ndo ilo hatru nde bahari. Sha karidja dola mali sirikali, tsi mdjomba hangu, tsi mwana mma hangu kapvazi. Bahi leo, mtsidje tsina mrengo wana mwa wahaza hatru, wadja kwatwana ho wana ho wandru wao. Karidja kubali. Ngaridjo dévoiler. Na mi wanu masikini yao leo, tsi ndao wadja hunu sana mali wadja pvangu someso hunu. Na wahide mali yaho wana wa Komori, waka Komori. Apvaha hadja nge hunu Farantsa hadja kantsi nguliwa. Yapvo ngamdjo dja mrambiye ndrongo hindri. SMS. Ngamdjo dja mrambiye ndrongo hindri. Zile, ze mali zo wazirenga. Ngono. Undopvi woyi Mfumbuni, El Arif, 28 000 euros. Mapesa wayarenga. Wakati ula wakaureze vote wakadunga Mamadu. Mapesa ngwao ndahu, yao ya sirikali. Uyalipvi, kudja yalipva. Mtsambe ka mwambwa mtrende. Azali amba namdje, namdje, namdje. Fikiri maudu ngamdjo ka udjuwa mwambe ngamwendo mwa revoti, condition ndayipvi, la loi ndayipvi, djo ka mpermetini mwende. Na yambwa ka harumwa ntsi, e la loi ngamdjo mrafanya 6 mois, harumwa ntsi. Eze voti ngizo ndi, nganyi hunu kamdjenda. Za barindi mwatsuhenda, ngamdjuwa mana mwatsuhenda. Ngamdjuwa mana mtsuhenda. Mimi ngami prioritaire hananyi mana mimi uzambo mimi ndjarenga nationalité française. Tsika Komori pendant 7 mois. Yapvo ngamaudu kati pvo zika ndjatwiri ngami kairira hananyi. Mana tsidunge sharia. Tsina double. Wana kuda lwa nationalité piya sha mimi tsamba non. Uraiya ntsika udja nsomesa wana hangu, sha mimi uraiya hangu ndo wa Komori. Bahi leo mtsidje mdje mdru shangaza, nyontsi piya nganya double nationalité, piya. Tsiono djana Mamadu wahimisiwa, ali ngwado waone mzungu. Na ngwatso mwamba kana, ye mzungu, tsidere one mzungu, mzungu nadumizo, mzungu nadumizo na pvo mdjanga mumtsaunu ya djonga nina ninaye. Leo wanu ngwarambiyao. Leo wanu ngamshangazo mba. Izo ndizo nandzo ndjuwe. D'ailleurs, mimi ndjadjo paro mvoti Mamadou yake président wa Komori, parce que kadjadjo djisa président na rambe za kweli. Neke wanu kwa ze mali za daula yakahula, sha kadjadjo djisa président hata. Ngale sambiye pvanu ndo kahundunga ndapvo yakaudwamba ye makaulu, ye yambiya nduze ndapvo pva kwa ndo kama ngwano madji. Halidja kaudjisa, hautsorongowa. Sha ndo watsona faso, hau watso udjisa. Ha? Sha wadjesi na mdji mndru pvudja muri paso she itso wahala, wahana, warangamiza intsi. Wahula ze nyumba hunu Farantsa. Habari zambao, Mamadou hahulu nyumba Farantsa, hakidja kantsi. Haurenge maluzini la piya waha nyumba hantsi. Nguna mbariki ba waha Ikoni. Ngono. Ledja upozi wo président wahe nyumba ya présidence. Izo ndeze mali za hanyu. Mana mdo mali ba hindri. Mimi tuswasu mi ntsi parmi nanyi. Ba mi ndja parla mala, mimi ngami mtru harifu pvanu ndiyo pvanu. Ngamdjo subuti, nirongowe. Nikane udhu. Halafu leo, izo nandzo nimwambiyeni ukana, e sirikali ya Azali yinu, wakati ila tsidjila 2012, 2011, Sambi yakana ezi, Wakomori piya waka wambodji wakana, Mngu nadjaliye isiri ini udjoka mwafaka wahe ntsi, Mngu yamhe ntsi, yadja barikishe ntsi. Azali haredjeyi hadja. Sambi nge dahu. Yapvo Mnyezi Mngu ngudjuo zilo rohoni hatru. Yapvo ulo mwafaka ndoyi, Azali namumrentsi yatimize mba pare ya Ikoni. Yalekeze ze pare ya Fumbuni, yalekeze pare ya Washili, yalekeze pare ya Mbude, yalekeze ya Ndzuwani, yalekeze ya Mwali, yalekeze piya. Bo wana hatru wakwatsina besoin président lawe yatsilawe. Wana hatru wawo usoma, wofanya hazi, wolipvwa mapesa. Wao, ngwandzo pare, ngwandzo madji, ngwandzo mwenje, ngwandzo fibre, ngwandzo, mana pvanga ngasi harimwa 3D, ngono, ngasi harimwa digital, ngasi harimwa technologie. Iyo ndo wana wandzao, kawende Komori wadodjibiwa, ngasina bahari, ngasina wo ulozi, ngasina tourisme. Ah, e mamera, yaza hanyu hindri. Parce que mamera, anyi mkabidi mdévelopper, hayini mndru ya développer mira yahe. Hayini mera nadja rifanye programme, mwaha kawe izo yafanya. Ye hafanya a créer hindri. Mera ula yo créer projet. Ula créateur. Ba ngariona manga ridja manga ngariona. Mrenge watoto wanu, mwambe kwa watoto wanu, ngamrengo bali mwapviso barini, na mrenge nyi mamera, hayini mndru yende yatunge hazi, harimwe mira yahahe. Ambaliye ze projet za hanyu, mwende mwanike sirikali, wazi étudier, watsahe ze projet wamnikeni mdévelopper ntsi. Mrentsi, ba kamdja hantsuwa yapvo, ya zanyu mtsoloka ze bera mwamba si nde mamera, si nde mamera, ngarilipvwa, karitsulipvwa, ngalipvwa. Ye mana mtso démissionner hindri, pvo mtso ushinda. Awe mana mtso udjuwa ifasiri ya définition ya umera hindri. Fasiri ya mera hindri, fasiri ya préfet hindri harumwa ntsi. Président wa intsi kashindru fanya ndrongo ngena maministre, ngena mamera, ngena mapréfet, ngena madirecteur, ngena piya. Imapesa nganikwa walona ze mali, wanikwa ze société, ndo wahule ntsohole, wadja rengwa patso wandru, wandru kwatsulipva. Le gashi, ye gazuali, ye essence, wandru ndo wakopo, ngapvatsi djuka tajiri, wandru wahuzu, kwatsandza walipve, na pvo wadjo hule ze essence, kwatsupvwa bure, sha ngwahulao. Nge ntsi ngedjuka pvwa ngayo dje. Wola ahibi, tseleti mshitaki, pvahe wola nde afanya mkarakara, inde hamtowa prison. Yapvo sisi maraiya, si mapeuple, nde risaidiyao ze mbi zilo harumwa entsi, sha tsi Azali. Murike mbali. Ngono. Leo nyinyi mwamlo hunu mwamba diaspora, nyi nde msisao le dzaha le kuu. Mana ngamtumao mali, munika wandru, wende wahule bunduki, wende wangamize mnantsi mtiti wahatru. Sha kamtsutuma mali, mwatsanganya pvumari madjilisi, mwahundra ze mali zila, mwamba, na mwabuwe société. Muronese exemple. Na mwabuwe mna entreprise, mrongo watoto wa train walo ndziani iyo, mbwe hazi mwanike. Mwasaidiye. Sha no, yini mndru ngutwanga na roho la ndjeri hiberile. Razida juzi wamba ulo shitaki président. Ye uliwaza bo Razida kakutsi bon exemple. Mal placé. Ye izo wafanya, wali maarufu fanyaje bwa, wakaurengwa wiswa dirisha nutulwa shiromani. Wahiba ze mali zaho wandru wa hazi. Wakandza wahuo, wakautaziwa. Waredje warenge scanner ya Komori. Wende waihuza Maurice. Yapvo ndo ngwa exemple ya ukana leo osi ndo nandzo ruwaniliye ntsi, fushipvwa la paix. Na mrilawe, bali mdjuwani piya. Pvahe baruwa no mongo yaliyo, katsuka ntsi, yakaneshe o Mngu yamnikasho, no wana wo yawalela, yalaze mali zahe sirikali, ne zahe daula yalo yapvo. Sha ndo trendeziwa ni Razida, yado mtrendeza, ye mdada mwana mwana mtiti pvahe ndo trende ye henda. Kodo. Ah non. Nyi tsi ndo wandru wakabidi mwanile Komori. Wala kamna ushinda, na mtrawe. Na mrentsi Azali yatimizi ze projet. Na mwentsi ba, eka timize projet yo kana bali ya ende zayo hawo. Eka lekeze pare yo kana bali ya ende hawo. Eka fanye lopitali yo katsu bali ya ende hawo. Eka lekeza ze ndzia izo tsi zo hawo. Katria madji yo tsi za, na mrentsi yatimizi dingo. Bali onga sina chance nkuu parce que leo ngiyo président wahe Union Européenne. Yapvo le fuvu le kutsu ngwadjo hunu maule sirikali. Ngono, wasa wadja. Ye le fuvu le kuu, kanu ngwa baswa we mbe, bahe Mwinyi ndo korenga, ba isi le djoka undro mshiya. Na rangalie mbapvi, hunu ambassade hatru, exemple, amto exemple tsa inu pvanu, ba yinge ntamishao. Ya Hamada, ambassadeur, na mkeravi. Ambassadeur Hamada, ngiya pvo ndaye na Msaidie, ngwafanya complot. Bahi Azali, walo na naye, waonde maadui, wamenyao e siasa. Wao, ndo wafanya complot. Hamada ambassadeur, ngwatriao visa. Za ize passeport diplomatique wenu kwe ziunga. Wadje ya ziunga hata ngadjo kadjala hao manu tswa kiyama. Wangamize ntsi. Pvahe wana hangu, no wana hebani hangu, ngaritsaho mapesa no rwani kaunda ufo barini. Mwinyi haka pvanu ka conseiller hatolwa, hapviwa Komori. Leo, Msaidie, hatsanganyide na Hamada amba Mwinyi yadje. Pvahe Muniri, FFU, uwo ntsudjwa warendwa ndrongo hindri warendwa kakibu dunia ko udjo yazi yaloni yo ambassade. Ko mwishiyo. Sha pvo Mwinyi, nde yapvehwa yadje, yadje ya recevoir, wafanye deux fois deux, warenge ze mali, watroposhone, wanyise wale. Basi. Hamna ukafa. Hamna wakafa. Pia. Mimi tsizaya tsilele. Ngamtsaho ze faida zaho wana hatru. Murike hamba, ngaridjo hamba za kweli. Kanga wandru wako zao zitsangwa, ngaridjo hamba bwe mrani. Umar. Mi tsizaya. Tsizaya tsilele ngamina wadjuhu. Mi nde ni msikini wa wana hanyu. Sha ngwandzo nuhambi. Mimi ndo msikini wa wana hanyu. Nyontsi pia nyi wanafiki. Hani mdru djuwa amba ukana Azali ngurendo nayi, kapvatsi ya paro renda ndro. Harimwa entsi yila. Sinon, rangu 1975 hata leo karidjadjo kabala. Bahi nyi mwambo ka tsina hela mi pvanu nambe bo Komori. Hamba hata ka ngazi mtambishaoni. Ndja hupara harimwa direct ya hangu, djudjo ndo alale. Ngazi masihu. Enda alale. Boko ya hupara undji. Au ntsodo tie j'aime. Halafu mimi, ngamwambo, ka ngazi utambisha bo Komori, utsodjuwa le dzina la mbaba haho na mdzadze haho haukaza. Bahi ni mna haramu, yeka subuti udjivumbuwa. Utsulamba kanani la, ntsina ula ngamwambo uzi mtambisha wonde, kawa baba hanyu, kado wadjomba hanyu, kado wadzadze hanyu, wahibi ze mali za daula, leo ngamwandzo zitsambwa, ngazidjo hambwa. Ngazidjo hambwa. Nde ntsi Azali yatimize mandat ngudjo itimizi, ba Mngu yamba ndaye kumantasha, watoyizu bulu kumantasha, watoyizu mantasha, watuzulu mantasha, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Kamna shila muntu we yabo. Ngaridjo zamba. Ngarizamba na mtambihe ze roho zahanyu hata. Ba ngaridjo zamba. Ngarandzo wana hatru ra wazamanga. Wendo wafaidishe Komori. Wana hatru wanu kwado hiba mali za daula. Wanu kwado hiba diplôme manga. Wanu wo usoma, wanu kwa diplôme, kwana expérience, kwana compétence. Wafanya hazi walipvwa. She wali wa msikini wani ndani mtsongo utola mwamba mwasome, murengwa na shwa hanyu, mwahuleze diplôme, mtsu udjo fanya ze hazi. Yaani maduni mdjo kahenda essence. Nyinyi nde mdjo kahenda essence maudu. Ze diplôme za ndrabo, mdru nambia soma wavoka, wavoka wa ndrabo, wavoka wa widzi. Kala wandru wasoma wavoka dina mzimba. Kala wandru wasoma wavoka dina, lewi, Fahami, ngi wala wandru wasoma wavoka udjo kiri agwa. Yatsusoma 1 plus 1 égale à 2. Yatsusoma ABCD, yado watrendeya, eka ola ndo waendeso. Non. Ndjakubali. Ndjakubali, kwadjasoma hindru. Ba wadjorumia ankili yahawo. Wadjorumia ustaarabu, wadjosome droit. Wadjorumia droit. Sha kwadjo ndo hapvanu wado rambia mnyanya na ndrabo na unafiki. Piya na ndrabo. Wanu baby stage mwamu. Ngarizambao. Wandza, kwadjandza, ngarambao. Mi ngamwambo ka Azali ka Mungu kadjamhantsi yapvo bure. Mwono. Waka unu wadjusoma djanaza hata wafu piya. Piya kartsuwa uziza Mungu. Waka unu wasoma hitima hata ngwa undahu. Yapvo naramini ukana, hayini mndru ngena izo Mungu yamumbiya. Ngudjoka yapvo yende se émergence, yatimize l'hôpital, yatimize ze pare, yatriye madji. Nanda pvo ndjoka na mwono ne para ikoni trilwa. Nyafumbuni. Ngazidjofanywa piya, ngudjozifanya. Mana kapvatsi mndru ulo na hamu yahe ntsi ila, idjeke ye ikatsina hamu niyo. Ndo piya kana hamu niyo. Kamdjaone Galawa, kedjasiswa pvontsi. Kamdjaone ze nyumba yazisisa. Wao, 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 tsi ndo warenge ze mali za daula piya. Wao mwamba ka ngwandzo waredjei, wao ndo wahiba ze mali za daula, hata wadja hunu piya. Sha wahantsi hunu hindri. Watsoredjei Komori. Ngwadjuwao sha tsongeza watsoredjei. Ngwadjuwao wontsi piya, mana watsoredjei. Bayi mi ngamdjohamba, ngamdjohamba, zi udjo mdjibiya, na zimdjibiye, na zimdjibiye, je m'en fous qu'on libiyo loyer, qu'on liso, qu'on noso, ndjarenga mali za daula, djuka djantsimbuli. Sha ini udjo koza, wao ndo wala wahiba. Wandzo waredjei ndo watimizi, du. Kwana uhenda tsena. Yo uliyo na timizi. Timizi ze projet. Djeli hundre wandru, baba ntsi fikiri ka pvanu, ngwandru watsahe, wandru watsuparo kaya, wandru wa nyumeni, walo vierge, wadjo wende sentsi. Oui. Tsidjo ka d'accord na mi nawo. Sha pvanu ngamtsuko tawala, wao, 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 wasa wahala wangamiza intsi, wandru wamdzo mwatiye. Foutu la paix. Ngamwambiao mba, ngamshangazo mba. Hama kartsu wadjuwa wontsi. Namwangaliye ze nyumba walo nizo. Namwangaliye mazamba walo nayo. Wontsi piya, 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 piya. Halafu mndru amba mwana mkomori ngapvo taabu, watreze taabu ndawo. Ze kesi zakayo piya zirapvwa. Ze mali zakayo piya zirapvwa. Halafu mdje mndru amba kana ye Komori ngendo nayi. Idjo ka kende nayi. Komori idjo ka kende nayi, ko wandru nda wala. Aredjitsila mdje, sabu walo Farantsa, ari daula haki, daula haki lahu. Nyi wandru mtsoshinda mwangaliye wandru washe hanyu. Mtsoshinda mwalele wana hanyu. Ngamdo mwalele ntsi. Harumwa twabiya mbi ndrufu. Ko ima bundjila la mdrongo nda mukabala piya tso dragi wandru washe. No tsamala mlaziwa. Halafu ndo ngamdjo kamdja mdje mwambe hindri. Mwambe ka ngamdo mwalele ntsi. Exemple. Azali we mndru wa ulela. Mana halele wana he piya wanguha. Hawa orienté piya, hakantsi hata leo, ndaye na mdzadze ambari. Ngiyapvo ndaye naye. Ehe, yo exemple. Harumisha harumwa entsi. Halele ntsi. Habaki harumwa entsi, kadja paro tawa yadja hunu. Ehe. Nge wanu watawa wadja hunu piya ngamwambo ka pvala wala wandru walo na hamu ya entsi, mana tso ukantsi hindri. Harumwa entsi yahawo. Waila, waitimizi, waikaza pvahanu, watso ikala ntsi za hindri. Sha watawa. Za bari hindri watawa. Agwange na doctorat. Ya ubabufu, ya tsolonda tula fukateni ye tola ni ntswararu. Ya ba izo wana wadje manga izo kweli. Harume mbapve yahahe. Ngono. Awashiwe nyumba hanu kwe mapesa hafanye mashuhuli kadjasoma madjilisi. Izo kweli. Yini mbapvi yalo niyo. Izo ndrabo kwa mnikada nyi mlo manga. Halafu leo udjusha mndru. Ah, wala mba ndopvi. Wala ndopvi wala ulawa. Hata mi ntsudjuwa la dungu sha unwamba ka tsi djindru pva ulawa, tsi djindru pva ulawa, tsi djindru pva ulawa. Ehe. Iwa ka utsongeza wa ulawa ndo. Na mluzisi. Izi e corruption zila zaka upvirwa midjini, wala ndo wandru, waka pvala harumwa yezi waroha. Ngono. Wala ndo waka harumwa yezi. Wahala, Ikoni hatru exemple. Mimi Ikoni, 100%. Ikoni hatru, rikana baya doho harumwa mdjini Mrambwani. Ola kwa ribani sando, la mwanga tunwa mwenje. Wandru wa wadjibwana hata waungulana. Hasibabu projecteur. Zambwa ngazitrilwao mirani. Hasibabu panneau solaire. Yapvaha, karidja utia. Yaritrine sirikali. Wamanisiwa. Ni wandru waungwa ondaho. Watawa wadja Farantsa pia. Mbeni djuza hele baya, ndawo hawao. Nda wala wakali mwezi wandzo waredjei. Wadjangamiza zinyumba pia wazitrina mndro wadjimenyeleya. Wandru wala, wandru wala, wao ndo wa manipuler. Leo. Halafu leo ngamdjo pvanu, mdje mdo pvira murambia ukana hari, wanu ndo wadjo kahenda ngamwendo ndahu, kamdjenda pvahanu. Mparwa ni Azali ola bani hanyu, hamba namdje, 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 ema namtsohenda hindri. Namdje, namdje, mwara wahenda. Mana mtsohenda hindri. Ngamdjuwao zimlindao, ngamdjuwao izo mwarenda. Kabidi mrapvwa ze nyumba zahanyu pia. Mrapvwa ni mali mwarenga ya sirikali. Masikini sana djo kana yezi. Tsidjo zirapva pia. Nizitowe. Tsidjo zirapva ni mndru kwarenga mali ya daula, arenga djangami ya djinika. Pia. Wadjo pvoha. Halafu mdje mkentsi ndo mndru amba kana, Azali nalawa, Azali nalawa. Ngula wende ndahu na Mungu hamba ye mndru ndaye. Ya mhantsi yapvo Mungu. Udjo mtowa Mungu, sha tsi ndanyi. Ya mhantsi Mungu, ya kia, wanu ngamdjipvwani yo bo mkomori, tsodo tiye j'aime, tsodo tiye j'aime. Babo ngwendjeze pourcentage. Kamziani. Ba, ya mhantsi pvala Mungu. Ngudjo itimizi, na mimi ngamumsoutenir jusqu'au bout. Azali walo mwi, Azali waye kana shinda fanya ndrongo walo wayi, nda wala wa mwanture, nde ze ministères zahe. Nda wala madirecteur wahe, nda wala yaonike ze zamana waendese, nde mamera, nde mapréfet, nde madirecteur, nda wao ndo watswangamiza. Na wala wahiba ze mali djana pia wala djezi wazo tsena. Wazihibi, ini ya roha yo djaredjeze mndru wahe. Yapvo maudu wandru wasambi tsena ngwadjo dja waredjeziwa. Nge ntsi ngodjo kapvwanga yodji. Kenya djahiba yarengwa ngotso djoredjeziwa, handa ono ulambe nitsi kandawe, pvanu tsi uvoti, hamredjeza ze mali tsena. Halafu mndru ambe ntsi ketsuendelea pvahanu. Mi ndjala, utsi nyentsi bwe hilali, undrendzi ba udjani mwenela kutsina papier utaondwa lali. Ba mi ndja mwe asisi tsi bali ya mwisho izo nahamba. Alimwa asize lalwa raitiya nge yapvo ngendelea. Mi ndjala alimwa asize, ndatsahe zile, ndatsahe la arifu, wado aka alimwa asize, mi ndjenda alimwa asize, mi tsika hunu. Anjo, waribedili, ngami ndanyi namdje. Hani mndru djo dja djifanye développement ya ntsi yahatru, na he ma jeunes, na rende, yalekeze ntsi. Tsikiri magofu yanu tsena wadjari hadaye. Omuso na mndru atiya daula haki, hafungu. Na pvala hazi waloniyo, omalahoni, watsongo towa ze dhakari, woneso msheshele, hari yala malezi. Hari wala ngwandzo wendese ntsi, hari ya ntsi ngendo nayi, hari ngwandzo haki. Haki ndahu. Kamtsushinda ta mwajere izingo zahanyu. Kamtsushinda mwajere malaho yahanyu. Kamtsushinda mwajere isantima yahanyu. Ngamdjo kashinda mde mwado jere, mwajere ntsi, muyambe, mwifanye. Mwifanye. Ba mimi ngami pvanu mi ntsi kapvatsi mndru djo kaunishangaza hata nishangaye. Wala mi tsi mnafiki, wala ko yaniruma. Sha mi ngamdjo ka mi ngamsoutenir e fikira ya Azali, ne projet ya Azali, ne zindrongo Azali yamba ngufanyo, ngamumsoutenir jusqu'au bout. Tsina uredjei dingoni. Ana la 2024. Wala, inu mndrongo amba émergence, na mde mwasome, mwelewa, mwone dunia ya pvauso. Émergence ntsi Komori. Na mdunge ze actualité. Mke ma intellectuel wa kweli. Mrentsi wo ulaba mwindji haize kufura ni djo ya todode ya node ya. Hali wale ula ustaarabu. Ngamdru tsona telefoni ya djo ima ya de. Ndrongo tsi udeya. Farantsa, winu mwamba ntsi développé unu rido na mwoneze para inu siku travaux, travaux, travaux. Hani siku ngwatsongo ushani. Wanu ngwandro harumwa émergence l'an 2030. Marekani ngwandro harumwa émergence l'an 2030. Aux États-Unis ngwandro Marekani, nde harumwa dunia pia. Ede mana eze corona zila, neze sindano, neze, ila pia. E monde nge changé wao. E monde i changé wa. Mimi bwe himani, mimi mikoko, tsizaya, tsilele, alhamdulillah, rabbil alamin, kana mwana dja koko. Ngamshukuriyo Mnyezi Mungu. Pvanu na hadja pvanu, ndjamba ngami motro mana ndjamba ngwandzo msheshele. Na mwatsa wadzadze hanyu, ni mazuku wanyu, ni makoko hanyu warengwa watoto watiti olala nao nao. Sha mimi, tsikubali no koko Mngu yanikao. Ngamdjifahari. Encore fière d'être. Wehedji, Wao wandru ngwao hedji mwa mswafu, yo amdjo soma pvo masihu, yo msoma pvo tasi, mdru ntsurinda nda udjo nambe nsome. Enda pvo kabulini ni mdru kodjo kauziswa zahe. Kodjo uziswa za mdru. Enda angalie ka mdzadze haho ngena mswafu ngusomo. Enda angalie ka koko haho ngena mswafu, enda one ka mdzadze haho ngena mswafu, nge udo kentsi pvanu wotroje mdru. Hayina mdru nadjijuje. Zo za Mungu, uzilawe. Ba mimi ntsi pvanu, ya ukana mimi ngami mwara neze kufuru zahanyu. Mi ntsi pvi mi nando nadja neze kufuru za madji zahanyu. Inu udjo ndenga mdjo mtupula sina sha mdru nadjivumbuwe. Dja mimi we nadjivumbuwe. Muna Abdurahmani, ye paracétamol, ngami manga yo sunu kwa bure, yo mdzadze haho nda lazimu yanikiwayo. Mana wondo yadjuka uswani ya vese, yadjuka unuke paracétamol, bo muna Abdurahmani, shekali. Ushiya. Sha mimi ngami bien pvanu ndiyo, yo hata ntsuhula, bure. Ngami bien placé, ngami na nvu. Ndezi ze kufuru, ka nganyina ankili. Oui, je parle doucement, chérie. Eka nganyina ankili, namdo amba ndrongo zilo na maana. Ka nganyina ankili, namdo tsanga ankili. Sha mtsidje pvanu mwambe ngwanya kufuru, ngamdzo mdanganye, kamna ushinda munidanganye. Sha nihantsi pvanu nifanye siasa. Sha nihantsi pvanu niyelisomese. Sha nihantsi pvanu nambe ndrongo ndjema. Wala wewe tsi ndo udjo kadja munisomese. Wala ntsina udanganya hasibabu ndanyi. Wandru hama ndanyi ngamtsahao, namdo anisa pari hanyu eza hanyu ndeze kufuru. Izo ndizo mdjo ushinda. Yo ndi ankili mwanikiwa kufuru. Sha kamtsina ankili ya utsanga harumwa entsi hanyu. Kamtsina ankili ya unika dje mabani hanyu wasomo. Ngwaona ankili. Mwone dunia ili ya pvawiso yendao. Pvanu nyinyi namtsoka yapvo, mka harumwa eze kufuru, mdo amba ka wala nganya ndrongo zahanyu, namke yapvo. Mke no ulaba mwindji, mwanikiwawo, mdo kanyo muhenda. Na mabani hanyu osoma urenga mapesa utio poshoni. Pvanu ndje mkentsi yapvo, nge mdru ulo na ankili kudjadjo hima apvo apvo haudjo do kantso amba iso. Wasoma, waongwa harumwa ze hazi zao, harumwa ze internet, na harumwa ze 3D zao, na harumwa digital ngwao yapvo. Sha kwatsi pvanu. Ushiya? Ngamumwambiyoni. Wao ndo wasoma za kweli. Sha kudjana mdru yasoma, yadjadunga Facebook, adunga koko. Kayo yo djabana ndo dunga koko. Udjo nda walale. Yapvo mimi izo nakandza nimwambiyeni bo Wakomori mbwese mwishiya piya. Izo nakandza nambe, eni ulo d'accord, eni utso d'accord, narangalo wana, rilelo wana, rwatowe, rwaombele dua, waroha, rwamindumiyi, wadunge twabiya ndjema, et encore une fois, ngamfélicité wa Ikoni. Encore une fois, ngamfélicité wandru wa Ikoni ne politique wa ibaliya ya home, ya he sport. Bravo, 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 les Ikoni, Ikoni Djabali, jiji letu. Félicitations. Weila mi nde mdru waho sha, unidépassé swafi. Ba. Halafu, yapvo mi apvaha mi ntsina ndrongo zo hamba zindji. Yapvo apvaha ngarendo raredjeyi rikaze kifu. Rionese ukana mwinyi tsi wo hadja na pvwatola harumwa yezi. Ngono, katso ambassade, na pvo marungu tukadja rongole ambassade, wo Hamada, wo Msaidie, wandru wafanya iku iyo. Yapvo Azali kana ushinda shereze ndrongo piya waeshe. Ngono, Azali kana usha Azali ngwandzo yendese ntsi. Sho wamzingiza ndo alo wa pewu, wamzingiza ndo alo wayi. Yapvo, eza dunga yapvo apvaha ngarimlindawoni, ndje mtsange ze fikira zahanyu, umwamba nganyina ankili, umwamba nganyina hamu na hentsi. Haya, ngena mdje. Bari kantsi ngarimlindawoni. Basi zatru sarifanya. Une zatru rifanya. Risari rionesa, riambe ze fikira zahatru, rianyisa. Yapvo apvaha ngaredjo bo Mngu dju. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا الله العظيم العظيم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا رب السماوات رب العرش الكريم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike zilo na heri, yeka Mungu apvendze, yarinike wana Isilamu, yarinike wana wasuluhivu, yarinike wana wendza baraka, yawatowe harumwa mindumi, yeka Mungu apvendze, yawanike ndrongo ndjema, inshallah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wana hatru waredjeyi harumwa entsi ya Komori, eka Mungu apvendze, ya heri, eka Mungu apvendze, insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu yarinike zilo na heri. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واخفضني بالإسلام كامدا، واخفضني بالإسلام راكدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائن بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائن بيدك. Ok, yapvo mi ntsina zindji zo hamba, sa tsi zinike ya riumba. Yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bahati ndjema, masihu mema ya heri, ngaridjo lala heri, ridjuwa heri, yeka Mngu yapvendze, Mnyezi Mungu yadjaliye, iko wana hatru, riza wana maisilamu, wana wendza baraka, wana razala mazahidi, rike mengoni ridjo kala sina Mtrume swallallahu alaihi wasallam, insha Allahu ta'ala. Ya Rabbal alamina, Mngu narilekeze ze mbeu, ro wana ro wadjuhu. Mnyezi Mungu narilekeze zewo, wadje ndo wafaidishe ntsi yahatru eka Mngu yapvendze, watsisofo baharini piya wo wafo mo prison. Hau wadjido djifuma wo ihifa. Ye Mnyezi Mungu, mwezi mtukufu wa manda unu, urihifadhi, urilekeze ze mbeu. Yapvo apvaha, ntsina zindji zo hamba, zokana pvanu mbelo wana piya bahati ndjema. Warinike baraka, wake wana wendza baraka, wake wana wendza heri, eka Mngu yapvendze, insha Allah ta'ala, yarinike zilo na heri. Tsimbusu ni nyontsi piya, ranyi mwaninandzao, ranyi mtsonandza, Mnyezi Mungu narihifadhi rami nanyi eka Mngu yapvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayi, tawakkaltu ala Allah, tsimtawakalishani Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngudjo rinike zilo na heri. Ayi, yapvo tsiziya yapvo. Halafu yapvo inu yandzo ya commenter, kutudjo commenter. Yapvo inu yandzo yarongowe, narongowe izo yadjo kahandza, mi ntsina problème ndami na mndru, alimuradi tsimsamihini nyontsi piya. Ntsina umana wangu ndami na mndru, ntsina problème yangu ndami na mndru, ntsumana ndami na mndru. Alhamdulillahi Rabbil alamin, ba mi tsiziumbe. Leo ngasi pvanu, karitsudjo ka madunga, ridjo ka pvanu sontsi pvanu, ranyi muniangaliyao, rami kudju. Allahu a'lam. Halafu yapvo, ndiheli iyo yapvo, masihu mema ya heri eka Mngu yapvendze, haya. Ngaridjo ka harimwa ze heri, rike harimwa ze dua, na mtsodo mbela ndo wana, ndo wana, ndo wana, ra mwanamme, ra mwanamshe. Ra mwanamme, ra mwanamshe. Ngwao tu harimwa mindru miyi. Bo wana hatru wanawashe ngarandzo lolwa no wana hanyu wanaume. Wana hatru wanaume ngarandzo lolwa wana hanyu wanawashe. Ha twabiya ndjema na mundru mwema na usilamu eka Mngu yapvendze. Narambe amina. Ini yasoma yafanye hazi yahundre ze nvu zahe, mdzadze mwana yahundre ze nvu zaho wana hahe. Eka Mngu yapvendze. Ya Rabbal alamina. Narione ndro. Heze ndjema zaho wana eka Mngu yapvendze. Ndo wana eka Mngu yapvendze. Ni yazaya, bo walo watiti, walo watiti, wanu ngwadjo uhuwa pvao. Wake wahuu. Bahi, narilomba Mungu wanu watrende, Mnyezi Mungu yahifadhi watiti wadjo djuwa udunga pvao. Mwana, mwana. Mwana tsi wa mdzima. Mwana wa hatru sontsi. Imwana woni wa hatru sontsi. Ok. Kamtsukiri mwandrantsi na mlashe. Lâche le basket. Ngasi masihu wakana baraka. Bwedia, masihu mema. Mwah. Tuliya ba ngaridjo na ndro ho wana eka Mngu yapvendze. Ngaridjo undjile Ngazidja, rendjile umati, ridjibiwe, rizine haya sari. Karmwa ze ndjema, rione wana, rione wadjuhu, rione zilembo, wakane baraka wontsi piya. Hayini mwana isilamu. Nyanyi aridara dandzi yazaya na une ndjema za mwana, eka Mngu yapvendze. Hasontsi. Unereye, amdjorenga. Kana ufanya kumbira hangu, adjo kana baraka na unono. Na maesha mema, eka Mngu yapvendze. Na wana wema, wendza baraka, wana maisilamu, eka Mngu yapvendze. Insha Allah taala. Semaine idjao apvo mdjo ka harimwa hedji. Amdjo ka harimwa hedji, ndo ka djumwa tsodo mba ndami nanyi. Ze ndjema zinu ngamdjo partager ndami nanyi. Ye heri ngamdjo partager ndami nanyi. Sha, yinu zinu nambao zinu, nusikitifu wa roho wa mdzadze yazaya. Bayini yazaya, uhanizaliya. Hani yazaya, uhanizaliya. Je t'aime, ma sœur. Diamant. Ini yazaya, uhanizaliya, wana ngaridjo waumbiza halali ye sharia sha Usilamu. Riwaumbize, hama ndizo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yafanya. Waishiliane wandzane, Yesu ndo ndjari mweze ndola riwamenyeleya. Ok, apvo masihu mema ya heri, insha Allah taala. Narikane he harumwa heri na baraka na unono. Yapvo, haya. Mwana. Ne pepeye. Ne hedjuwe Komori. Aya, namlala unono.